Opóźniony pociąg Wielka Małopolska ze stacji Krynica zdąży do stacji Kraków Główny, Gdynia Główna, przez stację Duży Tarnów, Kraków Główny, Włoszczowa Północ, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna, Warszawa Wschodnia, Dział Dobo, Iława Główna, Malbork, Strzew, Gdańsk Główny, Gdańsk Brzeszcz, Gdańsk Oliwa, Sopot, Wiednia Tor drugi, przy peronie drugim, pociąg Wielka Małopolska ze stacji Krynica zdąży do stacji Kraków Główny, Gdynia Główna, Wiednia Tor drugi, przy peronie drugim, pociąg jest objęty rezerwacją miejsc, prosimy zachować ostrożność, nie zbliżać się krawędzi peronu.